MATAIO 15. O le sese o le au farisaio. O le vāvenga I mea e ai. Ona o mai ai lea ia Iesu o tusi upu ma farisaio mai Yerusalema. O whapea mai. Se ale mea ua soli ai e o soo le upu tuu a e ana mua. Awa ua le whawhano la tō lima pe ala tō a ai. Awa tali atu ia. O whapea atia te la tō. Se ale mea ua soli ai e o tō fo ile polo a inga le atua I a o tō upu tuu. Awa o polo a I mai le atua o whapea mai. Ia e awa ilo tamama leo tina. Ile malea. O le upu leanga ile tamaa po le tina. Ia fasio tia lava ia. Awa o tō whai mai. Ai se whai ane ile tamaa po le tina. Ai se mea ua ia te aue au ngā ia te oi. O le taulanga lea. Ona le toe awa lea o ia ilona tamaa. Po lona tina. Ua whaapea ona o tō whaaleo ngā ina le polo I ngā lea tua. Ia o tō uputu. O tō tangata pepelo. E te tau lava ia te o tō le walo a ngā Isaia. Ua whaapea mai. Ua whaalatalata mai a te au le nei nuu. I o lato ngutu. Mavivi I mai a te au I o lato lau ngutu. A o lato loto. Ua tau mamao ia te au. E tapo ai fua mai lato ia te au I lo lato whaima ma tā upu o polo I ngā tangata. Ona wala awa tule o ia le moto tangata. O whetalai atu ia te lato. Whalonga mai ia. Ma ia o tō langona. Ele o le mea ua tu I le ngutu e le anga I tangata. A o le mea e sau mai le ngutu. O leo o le anga I tangata. Ona o mai ai leo na so ia te ia. Ua whai mai a te ia. Ua e sila fia ea ua ti ngā le au farisaio I lo lato whaalongo I lea upu. A ua tali atu ia. Ua whape atu. O la au umai le tō ina e lo tamaa o I le langi. Elia ina ia. Tūpea ia te lato. O tau aso I lato e taitai I e o tau aso. A whaifo ia taitai ina le tau aso le tau aso. Ona la pau umai lea I le lua. Ona tali mai ai leo Peteru. Whapea mai a te ia. Ia e whamatala mai a te mātou le nā whata oto. Ona whetalai atu ai leo Iesu. Tō te le au la ngona fo I ea e o tō. Tō te le au I loa ea. O mea uma wa tuu I le ngutu. Ua o ia I le manawa. Ona la fo ina lea I le mali unga. A o mea sau mai le ngutu. Ua alua e ia mai le loto. O mea ia le anga I tangata. Awa e alua e mai le loto o le manatu le anga. O le fasi o te tangata. O le muli lua. O le whaita anga. O le ngaoi. O le moli mau pepelo. Ma le upu le anga. O mea ia le anga I tangata. A o le ai malima e le I whawhano. E le o lea e le anga I le tangata. O maliu Iesu I le mea. O na o atua I le o ia I le lau I le o turo ma saitonu. Whauta foi. O le whawhine o kānana ua sau mai le alawa I tū. Ua alanga mai a te ia. Ua whapea mai. Le ali ie. Le alo tā vita. Ia e alofa mai a te au. Ua le anga lava lau tamatene I le te moni ua iai. A ua le aise upuna ia tali atua ia te ia. Ona o mai ai leo na soo. Ua ai oi mai a te ia. Ua whapea mai. Ia e tuina atu a te ia e alu. A wāua muli muli mai o ia. Ma alanga mai a te tātou. A ua tali atu ia. Ua whapea atu. Ele au ina mai au inisi. A tau lava maa moe o le a inga o Israelu. Ua le iloa. Ona sawa I lea o ia. Ua I foi a te ia. Ua whapea mai. Lea ni ie. Ia e whesosoani mai a te au.
ona tali atu ai leo o ia o whaapea atu. Ele tatau ona avele me e ai ele whanau, malafo i uli. Ona whai mai ai leo o ia, lea li ie, e moni a oe. A wafoi wa ai e uli, o mo moi mea ua pao ui lau au lato taula. Ona tali atu ai leo Yesu, whapea ati ate ia, funae. O tele lo whatotua. E pei o lo manao, ia whapea lava ona whaia ia te oe. Ona malo lo ai leo lana tamatene, i lea lava i tu aso. O maliu ese Yesu i le mea, ono o atu ai leo o ia e lata ane i le vai o Galileia. O maliu a ele maunga, o nofo ai lalo. Ona o mai ai lea ia tei o le moto tangata to tele. Ua ia tei la tou o e pipili, o e tawaso, o e ngungu, o e mumutu, a toa manisi e to tele. O la tou tua tei la tou i vai o Yesu. Ona wha malo lo ai lea e ia o i la tou. Ona tau whai iofo ai leo le moto tangata. Ina wala tou i loa atu. O e sa ngungu ua tautala. O e sa mumutu ua atotoa. O e sa pipili ua sa vavali. O e sa tawaso fo'i ua vaai. Ona la tau vivii atu ai lea i lea tuo Israelu. Ona wala au atu leo Yesu i ona soo. O whapea atu. O te lo atu le moto tangata. Awa o le aso tolu le nei o tato no nofo mai la tou. Ele ai foi ni ala tou mea e ai. O tele mawhai ona tu ina te la tou e o ma tele aina nei la tou la iloa i le ala. Ona whai mai ai leo ona so ia te ia. Tato te maua i fea e ai le vao ni a rito e tele. Ina ia maa ona ile moto tangata o to tele na wa. Ona whetalai atu leo Yesu ia te la tou. E fia ea ni a o tou a rito. Ona la tou whai mai ai lea. E fitu mana i a lauiti. Ona whetalai atu ai leo o ia ile moto tangata. Ia la tou ta o to i lalo. Ona tango ai leo o ia i a rito e fitu. Mai a. Ua whawhetai. Ma tofi. Ona avatu ai lea e ia i ona soo. Ona avatu ai lea ele au soo ile moto tangata. Ona ai leo i la tou malava. O maa ona. Wala tou fue i toi ainga. Ua tutumu ai e te fitu. O i la tou foina ai e toa whanga a feo tani. Aile i whaitau lia whawhine ma tamaiti. Ua tuuina atu e ia le moto tangata e o. Ona maniua e leo o ia le vaa. Ua alu atu i le nuu o makatala. MATAIO 10. O le whailonga. O le mea whaafete. O le upa Peteru. O le waloanga Yesu. Ona o mai ai leo le au farisaio mai le au satukaio. Wala tau whaau so ia te ia. Ua whai mai ia whaali atu ia te lato se whailonga mai le langu. Aua tali atu o ia, o whape atu ia te lato. A oila fiafi wa o to whaiane e lau fie. Awa aua mumu mai le langi. O le tae au fo iwa o to whaiane. E wanga le aso. Awa aua mumu mai. Ma wha malu i fo le langi. O tau tangata pepelo. O tau i loa o na mātau i nā mio ale langi. A whai longa o tau sanga tau tele ma whaia ea. O le tupulanga leanga ma le muli lua o sa ili mai se whai longa. Ai le ai se whai longa e avatu iai. Wana o le whai longa o iona le perfeta. Ona tu uaile e ia o i lato o maliu ese. Ona o atua i leo o na so o i le tasi i tu. Ua ngalo ia i te lato o na aveni a rito. Whetalai a te sui a te lato. Ia o tou, ia matua alo ese i le mea whaafeti. Ale au farisaio ma le au satukaio.
Ona lātou whelafolafoa ai lea, ua whaapea ani. O lana whetalainga lea, ina ua tātou le au maini a reto. A ua sila fia Iesu, ona whetalai atu ai lea o ia e te lātou. Se ale mea ua o tō whelafolafoa ai. O tō e whātua i titi. Ina ua le au mai e o tō ni a reto. Tō te le au langona ea. Tō te le mana tua fo i a reto e lima ma tō lima ngā awhi. Be fia atona o tō fu e ai. O a reto fo i e fitu ma le tō whanga awhi. Be fia e tena o tō fu e ai. E le langona wha be fia o tō. E le ole a reto na o whai atu ai ati o tō. Ia matua alo ese i le mea wha awhewhete ale au wharisaio ma le au satukaio. Ona lato langona ai lea. E le ole mea wha awhewhete o le a reto na whetalai atu ai o ia matua alo ese ai. A ole mata upu ale au wharisaio ma le au satukaio. Ua maliu atu e sui le lau ele ele o Kaiseria Filipo. Ona whesili atu ai lea o ia i ona so o whape atu. Pe se ale upo tangata ia te aula tali i o tangata, po o ai. Ona lato whai mai ai lea. Ole upo isi, o oia Ioane el Papatiso. Ao isi, o Elia. Ao isi, o Yeremia. Po o se tasi o le au perfeta. Ona whetalai atu lea o ia te lato. Ao o tau. Pe se ala o tau upo ia te au. Po ai. Ona tali mai ai leo Simona Peteru o whapea mai. O oe ke riso. O le alo le atua soifua. Ona tali atua i leo Yesu o whapea atu ia te ia. Amu ia oe Simona Paiona. A waele se tangata na ia whaali atua ia ti oe. A olo utama o le langi. O te whai atu nei a te oe. O Peteru oe. O te atia e foila e kale sia i lunga o le nei papa. E le mawhaia fo i e whai tuto o se oli. Ona manu maa loo iai. O te awatu fo i e te oe ki o le maa loo le langi. O se mea fo i e te fusifusia i le lalo langi. E fusifusia fo i lea i le langi. O se mea fo i e te tā la i le lalo langi. E te tala ina fo i lea i le langi. Ona vavau atu ai leo e ia i ona so. Awana i lato tau watu i se tasi. O ia o Yesu le keriso. Ona boi na a mata i Yesu. Ona whailo atu i ona so. E tatau o na alu o ia Yerusalema. E whaatinga ina foi i mea e tele e toia ina male au whai taulanga sili. Male au tusi upu. E whasio tia foi o ia. E whaatu ina foi o ia le aso toru. Ona taitai ane ai lea o Peteru. Ia te ia. Ua wavao ia te ia. Ua whapea mai. Lea li ie. Ia mamao ia te oe lea mea. E le ole nā mea ia te oe. Ona whalio atu ai lea o ia o whapea tia Peteru. Sa tānie. Ina luia oe o tua. Ua whai oe ma mea o te tausuai ai. Awa e le o mea le atua wa e loto iai. A o mea tangata. Ona whetalai atu ai leo Yesu i ona so. Ai se tasi e fia muli mai a te au. Awa ne usu stai o ia ia te ia. A ia ave e ia lona sa tauru. Ile muli mai a te au. Awa ai se fia whaasanga le mu ina lona ola. E mau ai a te ia. A ole wha mau lona ola o no au. E mau ahi e ia. Awa se ale au ngai le tangata. Pe a whaina te mau ale lalolangi uma. A e mau lona ola. Se a foi se mea e a vatu e tangata e tongi ola ai lona ola. Awa e saule atali o le tangata. Whaatasi mana a ngelu le mamalu lona tamaa. Ona tau ia le e ia e taitasi. E tusa malana ngā luenga. E moni. O te whai atu ia te outou. O lo tutu mai nei nisi e le o ia te lato le oti. Se ia lato wa aia le atali o le tangata.
ua sau ilo na malo.